Абзиара шәымаз иҳахәаԥшуа зегьы. Абазак ателехәаԥшратә канал аҟны аҩбатәи ҳдырраҭара «Ахшыҩлаҵара». Раԥхьатәи иамыхәаԥшыз ишәгәаласыршәоит, ари ишиашоу ицо аефир аҟны ишеиҿаҳкаауа аицәажәарақәа Аԥсны иахьа даараӡа шәара ҳара зегьы гәҭыхас иҳамоу апроблемақәа, урҭ рыӡбаразы ауаажәларраҿ иҟоу агәаанагарақәа реибаҳәара. Раԥхьатәи адырраҭара далахәын Аԥсны жәлар рартист, адирижиор, акомпозитор Нодар Ҷанба. Сара ҷыдала ателехәаԥшцәа ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, адырраҭара ақәҿҭра зыҟазҵаз, уи азы згәаанагарақәа зҳәаз, хымԥада ари ҳа ҳзы акырӡа аҵанакуеит, анаҩсгьы шәара шәҟынтә еснагь ҳазԥшуп шәгәаанагара, ҳара ҳастудиахь иааҳԥхьарц, шәазыӡырҩырц, згәаанагара шәаҳарц ишәҭаху ауаа. Иацҳҵоит уаха аҩбатәи адырраҭара, адырраҭарахь сиасаанӡа даҽазныкгьы ишәгәаласыршәоит, ҳара адгылара шҳзыҟанаҵаз абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә хеилак, урҭгьы ҷыдала иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, ари иаҳзыҟарҵаз алшара азыҳәан. Уаха ҳастудиахь дааҳаԥхьеит Аԥсны ибзианы еицырдыруа ҳџьынџьуаҩ, 80-тәи ашықәсқәа раламгамҭазы зыԥсадгьыл ахь ихьынҳәыз, иахьа уажәраанӡа арҭ ашықәсқәа, 28 шықәса ҳара иҳаԥсҭазаашьоу, зыԥсҭазаашьоу, зырҿиаратә, зеиҭагаратә усурала ибзианы еицырдыруа ауаажәларратә усзуҩ Октаи Чкатуа. Бзиала уаабеит, иҭабуп ааԥхьара ахьудукылаз. Саргьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәааԥхьаразы. Уажәы ҳрежиссиор аҳәара исҭоит уахатәи ҳаицәажәара азыҳәан Октаи иаазыркьаҿу ибиографиатә нҵамҭа. Уи ҳахәаԥшып. Октаи Чкутуа, ауаажәларратә усзуҩы, аиҭагаҩ. Диит 1962 шықәсазы Ҭырқәтәыла Адаԥазар иаҵанакуа Џьгьарда ақыҭаҿы. 1980 шықәсазы арҵаҩратә техникум даналга, Сҭампылтәи ауниверситет азиндыррақәа рфакультет дҭалеит. 1990 шықәсазы Адаԥазар Кавказаа рхеидкыла анапхгара далахәын. 1991 шықәсазы раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа дааит. 1992 шықәсазы Ҭырқәтәыла дшыҟаз Аԥсны аибашьра ианалага, раԥхьаӡа амҩа иқәлаз 33-ҩык дрылахәны нанҳәа 25 рзы Гәдоуҭа дыӡхыҵит. Уи нахыс иуаажәлар дрылагылоуп. Аибашьра аамышьҭахь Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет далгеит. 1993 шықәсазы аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә хеидкылаҟны аусура далагеит. 1996 шықәсазы аҳәынҭқарра ахада иҿы иеиҿкааз ҳџьынџьуаа рызҵаарақәа ирызкыз акомиссиа хантәаҩыс дҟаҵан. 1997 шықәсазгьы аԥсадгьыл ахь ихынҳәыз рыбжьара раԥхьаӡа акәны Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс далхын. Ауаажәларратә палата раԥхьатәи ааԥхьара алахәылас дыҟан. Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аиҿкааҩцәа дыруаӡәкуп. Аҵыхәтәантәи 15 шықәса имаҷымкәа ашәҟәқәа реиҭагареи реиқәыршәареи инапы алакуп. Аҭырқәшәа аҟынтә аԥсшәахь еиҭеигахьеит аа шәҟәык, аԥсшәа аҟынтә аҭырқәшәахь 10 шәҟәык, аурыс бызшәа аҟынтә аҭырқәшәахь ԥшь-шәҟәык. 2018 шықәсазы Октаи Чкутуа ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абри иаазыркьаҿу абиографиатә нҵамҭа иҟаҳҵаз аҿгьы иубоит хра злоу ахҭысқәа Октаи хаҭала дышрылахәыз. Иагьа проблема ыҟазаргьы, ауаҩы зганкы дгыланы уи далацәажәозар, уи акоуп. Аха урҭ иара хаҭала данрылахәу, уи ишьҭихыз аԥышәа, уи иибаз, уи иҟаиҵаз, хымԥада акырӡа аҵанакуеит. Убри раԥхьаӡа иргыланы алшара инаҭоит уи апроблема алацәажәара, нас уи азыҳәан агәаанагара аҳәара. Уи зегьы зхысҳәаауа, ҳаныхәыҷқәаз инаркны иахьа уажәраанӡа сара даҽа проблемак убас иҳаракны аԥсуаа рҿы иалацәажәон исмаҳацт, амҳаџьырра азҵаара ишалацәажәоз, гәҭыхас ишрымаз, хьаас ишрымаз, инеибын еиԥшны уахьгьы, амшын нырцәгьы ара ауаа акы анбаҳаҳари, џьара Аԥсныҟоума ҳәа Ҭырқәтәыла ирҳәо, Ҭырқәтәыла амшын нырцә дыҟоума ҳәа. Абасҟак зхызгаз, абри аҩыза агәаҳәара змаз, аибабара агәаҳәара змаз ажәлар еиҩшаны иҟоу, иахьагьы уажәраанӡа иаанхо ажәлар. Абри Анцәа илԥхала аибашьраҿ ҳанаиааи, ҳара ҳҳәынҭқарра анышьақәҳаргыла, ҳҳәынҭқарра амҩа ҳанану, агәашәқәа иахьынӡаҳҭаху иаартымзаргьы, аха иахьцалакгьы ианаат, уара хаҭала 28 шықәса раԥхьа уаазар, абри амҩа аҿы иҟеи апроблема? Абри аҿы иахьа аҳәынҭқарратә махәҭақәа зегь ҳнапаҿы ианыҟоу, аус зуртәи иагеи, изамуи абри инагӡаны? Сара даҽа ҵеџь бзиак збом аԥсуара амч ахьышьҭнахуа, ахыԥхьаӡара ахьышьҭнахуа, аԥеиԥш ахьышьҭнахуа, аҳәаанырцәынтәи ҳаԥсадгьыл ахь ажәлар ааҳамгар, ара иҳамаз, жәытә аибашьра ҟалаанӡа иҳамаз ауадаҩрақәа ирыцымлозар ирыгхаӡом. Убри аҟынтәи уара иубо, ишубо, уара иухугаз, уара уԥышәа ала ҳалацәажәар сҭахуп. Аиеи, нас зегь раԥхьаӡа сара ари шәызлагаз апрограмма шәыдысныҳәалоит. Нас ари ишиашоу ицоит. Абыржәы, нас иҳахәаԥшуа рҭаацәараҿы, абас рыҩнаҭаҿы ҳаидтәаланы ҳаицәажәошәоуп ишьо. Убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟаҳҵар ҳҭахуп. Ҳцәажәоит. Аиеи. Аха нас ишиашоу ицоит азыҳәан, зны-зынла иакәым акы ҳҿыҵҟьаргьы ҳаҭарҵарым, гәыбӷан ҳарҭарым. Иакәым акәзар, иаҳҭаху шаҳҭаху иаҳзымҳәар ҳаилыркаауа. Аиеи. Даара ибзиоуп. Сара раԥхьаӡа санахәаԥшуазгьы уамашәа исгәаԥхеит. Абас иҟоу апрограммақәа, нас, еиҳарак ԥсышәала иаҟазаалак, зегьы сгәы рзыбылуеит, бзиа избоит, исгәаԥхоит азыҳәан, аригьы убас ақәҿиара, анҵыра аиуа Анцәа иҟаиҵаат. Нас ҳаисып узҵаарахьы. Уажәы ари убри аара иуадаҩу зҵаароуп, аиаша уҭахызар, иҵаулоу зҵаароуп. Ари Мусҭафа Быҭәба ишәҟәы анеиҭазгоз «Кавказтәи агәалашәарақәа», Мусҭафа Быҭәба аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа ҩыџьа, арԥарацәеи иареи Қарҭ еиқәшәоит, абри азҵаара иалацәажәон. 100 шықәса раԥхьа. 100 шықәса раԥхьагьы ҳажәлар абри аҩыза азҵаара раԥхьа иқәгылан, амала иахьа усҟантәи алшарақәеи иахьатәи алшарақәеи еидукыло иҟаӡам. Иахьа Анцәа иџьшьаны, ҳара ишахәҭоу ҳаҭыр ҳзақәымҵозаргьы, иаанаго цқьа иаҳзеилымкаауазаргьы, уи, нас, зегьы рзы исҳәаӡом, иззеилымкаауа рзы исҳәоит, аԥсуа ҳәынҭқарра ишьақәыргыланы иҳамоуп, иҳархынҳәит ҳҳәынҭқарра. Нас, аҳәынҭқар дуӡӡақәа реиԥш алшарақәа ҳамамзаргьы, зегь дара роуп иахьа, уи аганахьалагьы. Абри раԥхьаӡа абри аус ҳаналагаз аамҭазы ҳалшарақәа, иахьатәи ҳалшарақәагьы еиԥшӡам, кырӡа алшара дуӡӡақәа ҳамоуп. Акызаҵәык, маҷк абри раԥхьатәи аамҭақәа иҳамаз агәыбылра, уахьгьы арахьгьы. Убри маҷк аус арутәуп, ирымоуп, зегь дара роуп, ҳажәлар убри аҩыза агәыбылра рымоуп. Амца рктәуп. Акәицқәа хабалак. Аиеи, амца рктәуп, амца ацраҵатәуп убри. Нас иара ҳажәлар еиҟәшаны иоу џьарак реизгара атәы ҳҳәозар, ари аҩыза ус дуӡӡа атәы ҳҳәозар, ари даара ишус дуӡӡоу дырны, абри аус иаҿу ауаҩы 24 сааҭ, ашьыжь 9 инаркны 5-нӡа акәымкәа, 24 сааҭ абри ала иԥсҭазаара ихигароуп, уаҳа акы дазымхәыцроуп. Мусҭафа Быҭәба иҭоурых иеиҳәарц иуҭахыз цитата акрыҟазма? Абас абри аҩыза азҵаарақәа ирылацәажәон, ҳажәлар ишаагатәу, нас арахь. Еилыскааит, еилыскааит. Уажәы ҳаицәажәара иҵегьгьы аҵаулара аазырԥшуа, аефир азы иазсырхиаз, Омар Беигәа дуӡӡа иажәеинраалеи ихәыцреи, минуҭкла ииҳәо ахшыҩҵак шаҟа ҳәынҭқарратә мчы ацыз, убри ҳазыӡырҩыр сҭахуп, Омар Беигәа изы анҵамҭа. Сиахьагьы уа уала гьыҭәны иеист Аԥсны. Ихсыӷьра зқәым умцаны, усыӷрахеит, Аԥсны. Хаҭа заҵәуп, адәы сықәуп, сузхьаауеит, Аԥсны. Нык шьҭа сыблааит умцала, усзычҳахуам, Аԥсны. Хаҭа заҵә адәы сықәуп, уласны суцәыхара. Уда хәыцырҭак змоу ауаа са сырцәыхара. Уда хәыцырҭак змам саԥсуаагьы сцәыхара. Адәы сықәуп сыблуа, абзанӷьара сцәыхара. Ари амҩаси ҳареи арс ҳабанӡеибаркәырлаша? Ҳанцәа ҳазшаз иазымхои цәгьамч абанӡаҳалаша? Тәылеи жәлареи абаца иабанӡеизынхьлаша? Ма стәыла уҿы сыԥсында, ма сузхьаауа сыбзазааит. Уара убара сԥеиԥшымзар, сышузхьаауа сыбзазааит. Уара ухашҭыр сзыгәаӷьуам, усхамышҭыр сыбзазааит, угәхьаа иагьа саблыргьы, саблааит, умца салазааит. Хашҭроуп цәыӡырц иҟаӡоу, наӡаӡа сгәы уҭазароуп, гәҭазара бжаниароуп, сгәы уҭаз усцәымӡаӡароуп. Мчыла ҳаимырхт, ҳаибатәуп, ҳзышьҭаз аҵәы уеибаихәроуп, ҳанцәа ҳазшаз иаԥиҵеит, аибаиуга ишьҭазароуп. Умца харԥны усшәында, ных сҳәарымызт Аԥсны, умца гәакьа усыӷразааит, сгәыӷра ԥынҵәааит Аԥсны. Мамоу, мамоу, сгәыӷра ԥҵәам, зны ҳаибаиухп Аԥсны, ҳаиниахп, аха уаанӡагьы ушԥасычҳари Аԥсны? Зын исҭаху бзазароуп, сыла уабахрымеишь ҳәа, зынгьы ԥсроуп исҭаху, сыԥсы уабахрымеишь ҳәа. Абарҭ аҩба рыуакы ауҟамлахра зны ҳәа, сгәыӷуа сныҟәоит, ҳаибаиухп, иабацари зны ҳәа. Лассы-лассы иалан ажәа агәыӷра, агәыӷра, агәыӷра ҳәа. Абри агәыӷра инарҭбаан аԥсҭазаара аҿанагӡара амҩа алнамхӡо иахьа ақалақь Адабазари Аҟәа ақалақьи ирыбжьарҵаз амҩа. Агәыӷра зхылҵуа амҩа шадырны ақәлара ауп. Амҩа шадырны ҳазықәлар, ҳгәыӷра зҳауеит, ҳаиқәшәоит. Уи амшала амҩа иаша дырны ҳақәлароуп аԥсуа жәлар. Уигьы зыԥсы ҭоу зегьы дхагамзар, акы идыруеит. Зыԥсы ҭоу зегь какака рдыруеит. Уара иудыруа са исыздыруам, ани иидыруа са исыздыруам, сара издыруа уа иуздыруам, зегь какака аадыруеит. Уара иудыруа аҟны сара уа сузыӡырҩуа, иуҳәо ала ныҟәашьа ҟазҵо, сара издыруа ала уара уныҟәо, ас ҳаимаданы, хыла ҳаимаданы, ҳаизҵаауа, ҳаизныҟәар, амҩа иаша ҳақәнагалоит. Амҩа иашагьы ҳара ҳаиқәнархоит. Ҳгәыӷра макьана изԥымҵәац, иахьа дук иаизыӡырҩуаз џьоук маҷыҩзаргьы, уаҵәы иацлап, иабацари ҳәаны ҳгәыӷуеит. Ҳгәыӷра ԥымҵәакәа ҳазлацо уи алоуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Омар Бегәа иҿцәажәара анҵан Ҭырқәтәыла, Адаԥазар, 1991 шықәса. Аибашьра макьана иҟамлацт, аиааира макьана иҳамгацт, аиааира 15 шықәса уи ашьҭахь иазгәаҳҭеит. Абри 20-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы ииҳәаз агәыӷра. Абри агәыӷра 21-тәи ашәышықәсазы ҳара инаҳамгӡар, закәытә гәнаҳареи ҳабиԥара изынхо, ҳара ҳаамҭа изынхо, иҳашьҭаны изынҳажьуа. Амҩақәа аки-аки, шаҟа иҵауланы иҳәо, шаҟа ирмарианы иҳәо, аӡәи-аӡәи иаҳзызхәыцуа, еинырнааланы амҩа иаша аԥшаара. Уара иубаз амҩа, уара иубо амҩа ишԥаҟоу? Шьҭа хықәкыла апроблемеи уи аӡбашьеи? Уажәы, нас, Омар дуӡӡа иԥсаҭа бзиахааит, усҟан данцәажәоз аамҭеи иахьатәи аамҭагьы еиԥшӡам, аԥхьан ишаҳҳәаз еиԥш. Усҟан агәыӷра имҳәози, дызқәгәыӷуаз абиԥарақәа ыҟан. Иахьа ҳзықәгәыӷуа абиԥарақәа, абиԥара заҵәык нхазар ҟалоит ҳадиаспораҿы. Ассимилиациа процесс убриаҟара иаӷьны ицоит, ҳара абиԥарак раамышьҭахь адиаспораҿы ҳаԥсуаауп зҳәо ауаа, анцәа иумҳәан, иаҳԥымлар ҟалоит. Уи азы иахьа даара аамҭа мгаӡакәа аус аҳуроуп. Иахьа итәоу дгылароуп. Игылаз дныҟәароуп, иныҟәо дыҩроуп, иҩуа дыԥрыроуп. Убри аҩыза аамҭа ҳаҭагылоуп. Уажәы раԥхьаӡа нас Омар даламгеи, абра раԥхьа иааз дара ракәмыззи, аӡәы, ҩыџьа, нас ацҳақәа ирыбжьарҵаз рышьҭра ҳхыланы ҳара ҳмааи? Ушьҭа иахьатәи абиԥара ҳҟәаҟәа иқәуп убри. Дара усҟан ируалыз ҟарҵеит, амҩақәа аадыртит. Иахьа ҳара ҳааит, ҳаԥсадгьыл аҿы ҳанхоит, нас зегьы ишаҳҭаху иҟоуп, ҳара ҳтәала ҳуалаԥшьа наҳагӡеит, уаҩԥсык иҳасабала ҳҳәар, убра ҳаагылар, ишуҳәаз еиԥш, игәнаҳара дуӡӡоуп. Сара сааизар, сара саамышьҭахьгьы ауаа еицырхәхәа абра исзаамгозар, сара сааирагьы акымзарак аанагаӡом, избанзар, сара саамышьҭахьгьы уахьгьы арахьгьы аԥеиԥш иаҳмоур, уи гәнаҳара дуӡӡоуп. Уажәы абри апроцесс Инаҳагӡарц азы зегь раԥхьаӡа иааҳҵарц иаҳҭаху ҳамилаҭ хдырра адиаспораҿы аиқәырхара. Акызаҵәык арагь еиԥшны еицыҟамлар, ҩ-гәык аус еицыруроуп. Аратәи аҭагылазаашьеи адиаспора аҭагылазаашьа еиԥшӡам. Уаха убри ада уаҳа акгьы сҳәаӡом, еиԥшӡам ҳәа, аха еиԥшхандаз. Иахьа университет аҿы ҳаан, Ҳаиреи сареи. Афилологиатә факультет аҿы аҿар ҳарықәшәеит. Уажәы аудиториа ҭәуп. Ахәыҷқәа рыла аҭыԥҳацәа, арԥарацәа ахьхьаҳәа аԥсшәа рҳәоит, ԥсышәала аҵара рҵоит, алитература рнапы алакуп, рҭоурых рдыруеит, рлеишәа рдыруеит, рқьабз рдыруеит, зегь рыла узықәгәыӷшьа, узеигәырӷьаша аҿар. Уажәы убасҟан, иахьа дара ирасҳәеит. Уи азыҳәан арагьы аҳәара акагьы аурым. Адиаспораҿы Аԥсны аасҭа хәынтә, фынтә, жәантә еиҳаны ҳауаажәлар нхоит, ус ауми? Ааи, хԥхьаӡа. Аха убарҭ рҩызцәа аҿар 10 процентгьы адиаспора ахы инаркны аҵыхәанӡа иаҳзыԥшааӡом. Иахьа адиаспораҿы аҿар ҳарҟәаҵып, аиҳабацәа рганахьала, абас дҩагыланы, зҿахәы ԥсышәала ахы инаркны аҵыхәанӡа аӷьаҩ ҳәа изҳәо ауаа даара имаҷхеит. Даҽакала иаҳҳәап. Дара аҿар ыҟами? Аиеи. Ргәы мбылуеи? Ибылуеит, ишԥамбылуеи? Ҳара аҳәынҭқарра ҳамами? Аиеи. Университет ҳамами? Уара уанааи узҭалеи? Аҽазыҟаҵаратә курс уҭаӡымзи ауниверситет аҿы? Аиеи. Шықәсык. Аиеи. Уброуми абри уԥсшәа ахьуҵаз? Усоуми? Ну, уԥсшәа ахьурҿиаз? Аиеи. Убри амҩа иҟақәоу иреиӷьу мҩаӡами? Ишԥареиӷьым, нас уи ауми исҳәо? Убри иахьа убри азыҳәан ҳаццакыроуп, ҳмыцәароуп, ҳамтәароуп. Иахьа ҳауниверситет убри аганахьала шаҟаҩы аҵара рҵода иахьа ауниверситет аҟны? Аӡәымзар-аӡәык. Избан убри аҳәынҭқарратә уажәы аминистрра аԥаҳҵеит, уаанӡа аҳәынҭқарратә комитет ыҟан. Ҷыдала убри хықәкыла издыз, 25 шықәса хыҵуеит сынтәа, март мзазы иаԥырҵаз, Владислав Григори-иԥа иаԥиҵаз. Убри амҩала есышықәса 10-ҩык, 15-ҩык, 100-ҩык, 1000-ҩык ҳԥырхагада? Аиеи, ҳара ҳанаауаз, ҳхеидкыла заҵәык аан Иура Аргәын, иԥсаҭа бзиахааит, Иура Аргәын дызхагылаз Аԥсадгьыл ҳәа хеидкылак аан, абри Адаԥазари Аҟәеи реиашьара иабзоураны, абри Аԥсадгьыл иҟанаҵаз аиқәшаҳаҭрала, ара нас Асовет ҳәынҭқарра ахаан ҳааит, абра ауниверситет аҿы ҳааит, 20-ҩык. Иахьа Аԥсадгьыл аҩыза шаҟа хеидкылоу аиҭаҳәара салагар ҳпрограмма азхаӡом, аха ирылшо ҳәа акагьы ыҟаӡам. Убарҭ аус дырутәуп рызегьы. Ҳара иара ҳауниверситетгьы, арепатриациа аминистррахеит, дара убарҭ, аҵара аминистрра, акультура аминистрра, Ҭырқәтәыла иоу афедерациақәа, шаҟа уҭаху афедерациақәа ыҟоуп. Рызегьы аус руроуп, рызегьы уахгьы-ҽынгьы абри аџьабаа адырбалароуп. Аҿар уара излоудыруа, иахьынӡаудыруа, уҩыза агәаҳәара рымоума Аԥсныҟа иааны аҵараиурҭақәа рҭалара? Аҿар, аиҳабацәа раасҭа Аԥсадгьыл ахь ихьаԥшуеит, иазхьаауеит, рмилаҭ хдырра раҳа рнапаҿы иоуп. Аԥсшәа маҷны ирдыруазаргьы, ма ирзымдыруазаргьы, уи иуӡбаша зҵаароуп. Аха рмилаҭ хдырра аиҳабацәа раасҭа иӷәӷәоуп аҿар. Избанзар, дызусҭоу идыруеит, ихы идыруеит, иҵыхәа идыруеит, иҭоурых идыруеит. Иахьа нас алшарақәа ыҟоуп, ари аимадара аганахьала, ателекоммуникациа аганахьала иҳамоу аимадара, ҳара 20 шықәса раԥхьа иҳамандаз иаҳхаразгьы. Еиҭа сцо-саауа исҳәоит, аха иџьабаа рацәоуп азыҳәан. Иура Аргәын рыцҳа абри ателерадио сҳәоит, арадио мацара ҳадиаспораҿы иазыӡырҩырц азы шаҟа џьабаа ибоз. Авишка азхаӡомызт, ани азхаӡомызт, ари азхаӡомызт. Иахьа ари аашьҭухит. Ишиашоу аефир иахьабалак аҟаҵара улшо. Амч дуӡӡамоуп ари. Иахьа иԥсы ҭаны дҳалагылазар, абри ихы ишаирхәаша сара сазхәыцуеит, сыхшыҩ иԥнаҟаӡом, Анцәа идырп ииԥшаауаз амҩақәа. Убарҭ рызегьы ҳаԥшаароуп, ҳхы иаҳархәароуп. Абри аҿар, исымҳәеи, рыԥсадгьыл ахь ихьаауеит, рмилаҭ хдырра раҳа иӷәӷәоуп ҳәа, убарҭ аус рыдаҳулароуп, зынӡа иалаӡыҭны ицаанӡа. Иҟалап сара исзымдыруа информациа ыҟазар, сара исзымдыруа аусура ыҟазар, аха уа гәаҳәара ыҟоуп. Ара аҳәынҭқарра ыҟоуп, знапы иану аусбарҭа ыҟоуп, ауниверситет ыҟоуп, нас иабаҟоу ҳастудентцәа? Аиеи, уажәы нас акы уҳәар, аӡә гәыбӷан иуҭошәа иҟалоит, ҳара апроблемоуп иаҳҭаху, иазхәыцны инарга, сара аӡәы иаанаго акәӡам исҭаху, сара апроблемоуп. Сеицхыразаат, аха нас ажәлар ирдыруами, иахьа ҳауниверситет аӷьараҳәа абас шәҩыла ауаа адиаспора аҟынтәи иҭазароуп, изхаразаалак, уи са исусӡам. Изҭами, Иахьа, нас, ус анакәха, ҳаректор раԥхьа днаргыланы, ҳаҵара министрра, ҳаҳәынҭқарра ахада, ҳаминистрцәа, ҳарҭ ауаа, адиаспораҿы ҳфедерациақәа, ҳажәлар унеишь-уааишь зырҳәо раԥхьа игылоу ауаа зегьы, ҳазегьы иаҳхароуп. Ну, 93 март мзазы аҳәынҭқарра ахада, Иреиҳаӡоу асовет, Владислав Арӡынба, абри заԥырҵыз, абри амаҵ рурц азоуми, абри арепатриациа ахеилак заԥырҵыз абри амаҵ руроуп. Ари есымша абасҟак ҟаҳҵеит, абасҟак ҩык ааҳгеит ҳәа, егьырҭ зегьы аҳасабала иҟарҵо сара схаҿы исзаагаӡом. Араҟа ауаа хьыӡҳәала иҳәатәуп, рыхьӡ-лыжәла, абри абра дааит, абри абра дааит. Иахьа шаҟаҩы Аԥсны Ҭырқәтәылантәи аҳәаанырцәтәи иааны шаҟаҩы Аԥсны инхода? Уи нас, инықәырԥшны, ҳара уажәы абас, 2000-ҩык раара иҟазар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, сара исыздырӡом, нас, уа аус зуа раҳа еиӷьны ирдыруеит. Амала, нас, иара арепатриациа, абри ус дуӡӡоуп. Есымша исҳәоит сара, репатриациа ус, арепатриациа ажәытә комитет министрра мацара иақәыжьны, шәара мацара ишәыӡба ҳәа уигьы иашаӡам. Аҳәынҭқарра аусбарҭақәа рызегьы, абри аҳәынҭқарра усзар, аҳәынҭқарра ахада инаиркны, ақыҭа администрациа ахада иҟынӡа рызегьы абри аус адыруалароуп, репатриациа аминистрра еиԥш. Ибзиоуп. Ҳрежиссиор аҳәара исҭоит. Аҩбатәи анҵамҭа Владислав Григори-иԥа Арӡынба декабр 1993 шықәса рзыҳәан абри апроблемала, абри атемала ииҳәаз ҳазыӡырҩып. Аҳәынҭқар иажәа, уи ҳәынҭқарра дҵан, аус ԥхаҟа имҵит, аха ари аҳәынҭқарра ари апроблема шабоз акәын. Шәааи ҳазыӡырҩып. Ҳара ҳадгьыл ҳахьчеит, Егры ҳнеит, аха изаҳҭахуи ҳара аиааира, абра аԥсуаа нымхозар? Ҳара ҳрацәамхар, избан акәзар, егьырҭ аан абра зегьы инхозар, ҳадгьылқәа ргар, ҳаҩнқәа ргар, иҳамоу зегьы ргар, иабаҳҭаху ҳара уи аҳәынҭқарра? Ҳара ҳрацәахароуп. Уи аамышьҭахь абри ацхыраарас иаҳнаҭо абри ҳашьцәа Ҭырқәтәыла ҳәаанырцә инхо рыргьежьра. Аха ҳара ганкахьала абри рыргьежьра ҳаҿуп. Арахь иахьааҳго, иҳәап, Бзыԥҭа иҟалахьоу ауп. Иара даараӡа ԥхашьарас дуны са исыԥхьаӡоит. Убра идыртәаз хәҩык-ԥшьҩык ахәыҷқәа змоу ҳзыргәырӷьаша, ҳа ҳтәқәа неины идыршәуеит, зны-зынла инеины идыршәуеит, аҩнқәа ҳара иаанаҳкылап ҳәа. Дара Бзыԥҭа уи аҩнқәа рҿы инхоз шәа ишәымдыруеи? Аха ҳара ҳрыцхраароуп иахьа. Егьи аауазаргьы ара аҭыԥқәа рацәоуп иахьҳартәаша. Ҳашьцәа иааиааит арахь. Ҳазегьы абра ҳаизароуп Аԥсынтәыла. Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргылара анаҳҳәо, зегь раԥхьаӡа абри адемографиа проблема ҳаӡбароуп. Уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Нас аҳәынҭқарра анапхгара абри аҩыза амҩа рбон, абри аҩыза ахәшьара арҭеит, абри аҩыза адҵа ҟарҵеит. Шьҭа уи знапаҵаҟа иҟоу ауаажәларра, Ҭырқәтәыла, Аԥсны, уаҳа иҳәатәи? Аиеи, иҳәаны далгахьеит. Аха ҟаҵоу ҳамам. Аиеи, умбо, уи аахыс 25 шықәса ҵит, иара иажәа анагӡара аганахьала, ҳара ҳазегьы иаҳуалу, иҳахәҭоу, макьана шьаҿак ҳзыҟаҵеит ҳәа сара исзыҳәаӡом. Ҳҳәынҭқарра, ҳадгьылқәа ҳажәлар рыла иаҳмыртәыр, еиҭа ажәытә ахь ҳхынҳәуеит, иҳәеит, еиҭа 14% ҳҟалоит, еиҭа аибашьра ҳԥеиԥшхоит, еиҭа ақәӡаара ҳәа ҳақәгылоит ҳәа иҳәеит, далгеит. Ҳара иахьа иаҳԥырхагада убри ииҳәаз ажәа нагӡаразы? Аӡәгьы даҳԥырхагаӡам. Ҳара аурысгьы даҳԥырхагам, ақырҭгьы даҳԥырхагам, аҭырқәагьы даҳԥырхагам. Ҳара иахьа иаҳзаамҵо зегьы рҿы ҳара ҳхы ҳара ҳаԥырхагоуп. Мзызс иубои, нас? Сыздырӡом. Сыздырӡом, абри аԥсы инышә ҳақәыԥсоушәа ҳауп. Инеигәыдҵа-ааигәыдҵо, сара изыҟасҵои иара иҟаиҵаат, иара изыҟаиҵои ани иҟаиҵаат ҳәа инеигәыдыжьла-ааигәыдыжьло. Зны-зынла Нодар Ԥлиа иҟаз аниҳәалак, ҳнеибажьо-ааибажьо ҳааиуеит иҳәоит. Убри ҳанеибажьо-ааибажьо, ҳцоит, ҳаауеит, ҳгәы ҟаҵо, ажәа ԥшӡақәа инеибыҳәо-ааибыҳәо ҳааиуеит, аха аԥсҭазаарахь ҳанхьаԥшлак, иҟаҵо даара имаҷуп, даара имаҷуп зысҳәо, убри аара имаҷуп, иҟаҵаӡам уҳәар алшоит. Ус анакәха, ҳазхәыцроуп. Ари 10 шықәса раамышьҭахь абри аҩыза азҵаара зынӡа алацәажәара иаԥсамкәа иҟаларгьы ҟалоит, иҳацәцар ҟалоит адәыӷба. Убри азы иахьа иҳалшо зегьы ҟаҳҵароуп. 25 шықәса ҳацәцеит, даҽа 25 шықәса ҳамаӡам иҳацәцаша. Аерман напхгаҩ ҿыц. Ааигәа аҳәамҭа ҟаиҵоит, аерман жәлар, аерман ҳәынҭқарра иреиҳаӡоу милаҭ бжьагараны, милаҭ идеианы иҟалароуп, аерман жәлар 80% еиҳаны, 90% еиҳаны аерман жәлар, аерман ҳәынҭқарраҿ иахьыҟоугьы, аерман жәлар реизгара Ермантәыла, аерман лшарақәа зегьы Ермантәыла реизгара, аерман малқәа Ермантәыла реизгара, афинанстә, егьырҭ амчхарақәа, ахшыҩ, ахдырра, зегьы еизыркәкәаны, аерман ҳәынҭқарра аргылараҿы абас ҳныҟәароуп ҳәа абри аҩыза ахыдҵа иаԥхьа иргылоуп. Идеиа ҳасаблагьы ҳаԥхьа иҳазмыргылт, ацәажәара ада ҟаҵо ҳамаӡам. Иахьа, нас, апроблема аӡбашьа абри алагамҭагьы краҵанакуеит. Сара зны-зынла, нас, абас амцхәгьы сҳәоит, уи издыруеит, аха гәыҭыӷьӷьарала исҳәоит абри сажәа. Абри апроблема, нас, ҳагәылалоуми, ҳагәыланы ҳауами, зны-зынла иунарбоит. Уара ухшыҩ уи аара иԥнамҟозар, иара аҭагылазаашьа амҩа уқәнаҵоит, аиаша унарбоит. Абри аҳәынҭқарра ахадараҿы иааз изасымҳәаз аӡәгьы дыҟаӡам. Абри гәашәҭ сҳәеит, иалҵуагьы ҳбап. Иаҳҳәап, комитет репатриациа ҳәа, министр репатриациа, аминистр доуҭоит, усоуми? Аԥсны аҳәынҭқарра ахада днеины, аминистр абас дааиваргыланы, сыуаажәлар, шәхаҵкы, абри аус ҳара зегь раԥхьаӡа иҳаргыло аусоуп. Абри иахагылоу ауаҩгьы, абри арепатриациа иахагылоу ауаҩгьы, арепатриациа аганахьала Аԥсны аҳәынҭқарра ахада азин са имоу рызегьы имоуп. Ииҳәаз закәануп. Иацымныҟәаз дчарҳәаҩуп, иахәҭоу дақәыршәоит, дақәҳаршәоит иҳәар. Убри иҩыза амч, алшара, амни аҭакԥхықәра, амни аминистрра иеиҭар. Абри аминистрра иахьа иалшо аасҭа шәынтә иалшарым ҳәа угәы изаанагома? Сара иалшап ҳәа сгәы иаанагон. Сара иахьа акы алшозар, убри ажәа аамышьҭахь шәкы алшап ҳәа сгәы иаанагон. Ари ианазыӡырҩлак, егьырҭ аминистррақәагьы, егьырҭ аҳәынҭқарра усбарҭақәагьы, амни аҳәааҿы игылоу инеиркны, амни амҩаҿы игыланы, рправақәа гәазҭоит ҳәа ргәы кыдыхны иахьааз иахьдырхәуа, ԥыҭҩыкгьы ус рхы мҩаԥыргоит. Убарҭ рызегьы иазымхәыцӡо? Иазхәыцуеит. Рызегьы дара рҭакԥхықәра дара рхахьы ирымгаӡо? Нас ари еиҭа исгәалашәеит, аханатәгьы иҳәатәын. Аҳәынҭқарра апрограмма ҳара Арӡынба ԥсаҭа шкәакәа ихаан ҳалагеит, Енвер Қапба рыцҳа, Нугзар Ашәбеи иареи идырмазеихьан, нас акомитет анаԥырырхы, убри апрограммагьы иахьца-иахьаа уаҩы изымдыркәа идырӡит, уи аахыс ҳара арепатриациа иазкны аҳәынҭқарратә программа ҳамаӡам. Аҳәынҭқарра зегь раасҭа ихадароу усны ҳажәлар рырхынҳәра атәы ҳҳәоит, иара иазкны аҳәынҭқарратә программа ҳакымзар акы аӡам, нас иеибаҳҳәо закәи ус анакәха? Уара аамҭа-аамҭала, зынӡаск уанқәыԥшыз, нас уи ашьҭахь егьи уа хаҭала аус ууан. Иаҳҳәап, иҟоуп ауриақәа рԥышәа, иҟоуп абырзенқәа рԥышәа, иҟоуп аерманқәа рԥышәа, еиуеиԥшым атәылақәа рҿы. Ари ҳара ҳамацара абри аҩыза ахҭыс аҭоурых аҿы проблема змоу ҳамацара ҳакәӡам, ас измоу ажәларқәа рацәоуп, аха зегьы ирԥшааит амҩа, иара Ҭырқәтәылатәи аԥышәа. Шаҟаҩы ыҟадаз 19-тәи ашәышықәса азбжазы, аҩбатәи азбжазы, амилаҭ ҿыц аԥырҵеит, егьырҭ ажәларқәа зегьы алархәны. Абри, нас, зхахьы иаго, абри изҭакԥхықәроу. Абри, нас, сара сгәаанагарала, иахьа аԥсуа бызшәа аиқәырхареи арҿиареи, аԥсуа милаҭ ахыԥхьаӡара арҿиареи уаҵәы ҳмыӡыртә еиԥш, сажәа еиҭасҳәоит, лшара заҵәык иҟоу ари адәныҟатәи алшарақәа иҟоу ралԥхьара. Нас абри хьыӡҳәала иаԥҵоу рыла инагӡамзар, нас даҽа иҵегь иаҭаху. Ажәлар ҳара аус зуа ҳулафахәы аҟынтәи аԥара 2%. 2%. Иаҭахызар иҵегь иацҳҵап. Уара, ҳазлеицхраара абри аус лыҵшәа бзиак злаиуеи ҳәа, ус ак ҳамԥшаар, ҳанеидашшыло аефир аҿы ҳалацәажәаны, ҳара азакәан шьҭаҳхуам, ҳара аԥҟара ҳадҳкылом, ҳара ауаажәлар рахь агәаҽанызаара ҟаҳҵоит, апроблема ықәҳаргылоит, иаҳҳәоит, аха уи знагӡарҭоу амчра знапаҿы иҟоу ауаа роуп. Аиеи, аиеи, нас уи дара инарыгӡароуп. Ҳара иаҳҳәоит, ҳгәы былуеит, нас зны-зынла ргәы иалсшьагьы иаҳҳәоит, аха ҳара уи цәгьарак аҵаҵаны иаҳҳәаӡом, нас ҳажәлар рԥеиԥш ҳазхәыцуеит, еиӷьу ҳкылсып ҳәоуп изаҳҳәо. Уажәы аԥышәарақәа умҳәеи? Аԥышәара ҳара еиҳау аԥышәара ара иҳамоуп, абри Сталини Бериеи ақырҭқәа абра иааганы ишындырхоз еиҳау аԥышәа аӡам. Ҳара убри ҳхы изаҳмырхәои? Дгьыл хәыҷык, ҩны хәыҷык, амцхә аҭахӡам. Дгьыл хәыҷык, ҩны хәыҷык. Уигьы алшьара змам изы. Алшьара змоу иара илшарақәа рыла дааны дынхароуп. Амала уи дааны дынхаратәы ахдыррагьы иуҭароуп. Уи, нас, иара ахала иҟалааит ҳәа, иара ахала иҟалаӡом. Ҳара уажәы убри аганахьала ҳинтеллигенциа аус руроуп, ҳтеатр аус ауроуп, ҳтелехәаԥшра аус ауроуп, ҳрадио аус ауроуп. Абомбардировка ҟаҳҵароуп абри амилаҭ идеиа, иҳамаӡам аха, абри аԥсуара идеиа амилаҭ ахдырра аиқәырхаразы, уахгьы-ҽынгьы ирылаҳарҵәароуп адиаспораҿы иҟоу. Нас урҭ зегь дара роуп, арахь имхьаԥшра ауӡом. Ианхьаԥшлак, нас иазрыцҳау аҳәынҭқарра усгьы дицхраароуп, амала ишысҳәаз еиԥш, ҩын хәыҷык, дгьыл хәыҷык. Нас иара иациҵап. Агьыс, абри Чукниа Џьамал ҳаиҳабык даан, рыцҳа, иԥсаҭа бзиаха. Ицәажәарак аҿы, лассы-лассгьы сара бзиа избоит азыҳәан схы иасырхәоит. Аустралиа даҟазар ԥсыуак ишьапы маӷык алалар, абратәи аԥсуаа ҳгәы иалакьакьароуп убри. Убри ҳаргьы, абри иахьа ҳнырроуп иҳәон. Иахьа адунеи иқәынхо аԥсуаа зегьы, Аԥсны иоу ахьаа ргәы иалакьакьо ианаҳзааҵалак, уи уа дыртәаӡом. Уара, ҳаргьы ҳазмыртәаз убриоуп. Уажәы Омар иамҳәеи аԥхьан? Умца харԥны усшәындаз, ах, угәаҿы сыԥсындаз ҳәа. Нас, убри знык игәаҿы ибылуа ианалагалак, ауаҩы дузаангылаӡом. Аԥсуаа жәлар иахьаазалак, убри аԥхьан ишаҳҳәаз, убри амца, макьана маҷк ахәа ақәыԥсаны иаазаргьы, кәицқәоуп. Убри, нас убри амца ҿыц еиқәыларц, иҿыхарц азыҳәан еиҭаандырктәума? Ҳаицаҭәҳәароуп ҳазегьы. Ҳаицаҭәҳәароуп. Еиҭа ма ашәарҭара ҳхы ҭаҳаргылароума, убри еиҭа ҿыц ҳазыхынҳәырц, ма алшара анҳамоу иашаны ҳхы иҳалархәароуп. Ааи, нас ашәарҭара ҳҭагылазаанӡа абри зегьы ныбзиоу, алшара анҳамоу, ԥыҭк ҳхы аџьабаа ҳарбар, ари ашәарҭарагьы аҭаххаӡом. Амала аԥхьан ҳанцәажәозгьы сҳәеит, зны-зынла аӷа дҳагумыжьын анцәа ҳәа зны-зынла исҳәоит, сҩызцәагьы гәыбӷан сырҭоит, аха ҳара аӷа данҳамоу, иаразнак ҳҽеидаҳкылоит, иаразнак ҳҽеибаҳаркуеит, бзиа ҳаибабо, ҳахьӡызаауа ҳалагоит. Аӷа данҳамам, кашырроуп, нас ҳалақәа ҭибахуа ҳалагоит. Угәы ишԥаанаго, абри ахырхарҭа, амилаҭ еиқәзырхарц зылшо, иҿиарц зылшо ахырхарҭа, абас иаԥырхагоу еиҿкаарала мчы ыҟаӡами? Аҳәаанырцәоума, ара аҩнуҵаҟоума? Абри акы ыҟамкәан ус иҟаларым ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳаҩнуҵҟа убас иҟоуп. Ма еиҿкаарак, ма гәыԥк, сыздырӡом. Ахьӡ сзамҭаӡац, аха абри аманкәырҭцәа рхеидкыла еиԥш. Акымзарак удырҟаҵаӡом, акы азҵашьагьы иԥырхагахоит, иаҟало аусгьы аурысқәа ирҭахӡам, ани ирҭахӡам, ари ирҭахӡам ҳәа иаразнак даҽаџьара иршәны иаԥырхагахоит, амала убарҭ ахырхарҭа ахьынтәароуа сара исзеилымкааит. Урыстәылантәиума, Ҭырқәтәылантәиума, Қырҭтәылантәиума, мамзар даҽаџьарантәиума сыздырӡом, аха ҳара ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа, аҳәынҭқарра аҩныҵҟа, ажәлар рыҩныҵҟа сҳәаӡом, аҳәынҭқарра аҩныҵҟа абри аус аџьабаа адызбаларц зҭаху раасҭа хынтә еиҳаны иаԥырхагоу ауаа ыҟоуп. Ҳара иашаны аҭагылазаашьа ахәшьара аҳамҭакәан ари апроблема ӡбашьа амаӡам. Сара ус сгәы иаанагоит. Ҳара ԥынгылас иамоу, шәарҭарас иамоу, иҟоу иашаҵәҟьаны еилкаатәуп. Акәымзар, уажәы иара изхысҳәааз, ахԥатәи анҵамҭа аефир ҳархиаз ҳахәаԥшыр сҭахуп, уаҟа иаартны имҳәазаргьы, нас ҳахәаԥшп, нас ахҳәаа азыҟаҳҵап. Ари уигьы абас еиқәшәаз хҭысуп. Раԥхьатәи ҳаефир ашьҭахь сара сԥошьҭахь абри иқәгылара Маҳариа Адем исзааиҭит. Абри ҳахәаԥшып. Иахьа уажәраанӡа ҳгәы ахьааны ҳахԥшуаз амшын анырцә, иалышәхыз амҩахәасҭа иаҳрыҭбаарц ҳазҿу џьоук аԥырхагарц рҭахуп. Шәааи, уахь иҟоугьы, арахь иҟоугьы, ҳамч еидаҳҵап, ҳахшыҩ еилаҳҵап. Хыԥхьаӡарала ҳмаҷуп. Аԥсны аҳәынҭқар иахьа уажәраанӡа уа иқәынхо ишәыхьчеит, шәхьышьаргәыҵа сакәыхшоуп. Аха ахыԥхьаӡара ианымрацәахалак, ара иҟоу ахыԥхьаӡарала уа инеиргьы инеиуа ишеилышәкаауеит. Ак ҟалаанӡа Аџьынџьгьыл ахь аҿар реихаразы, акырҭа змоу уа азауаҭ дыргыларцы, ари иатәыз амҩа сара схатә аус акәымкәаны, аԥсуа жәлар рхатә аус азы схәыцны амҩахәасҭа иҭбаахарц акрысур сҭахуп. Сара саԥсуоуп, сара сабду уахьынтә дықәырӡын дааит. Аха сара Аԥсназы уал сықәуп, макьана са суал сзымшәаӡац. Сара схатә аус азы Аԥсны ҟьаҟьак ацрыҵҟьап ҳәа сашьҭаӡам, аԥсуак акы импыҵысҟьап ҳәагьы сашьҭаӡам. Аиаша ҳҳәуазароуп, ҳамч еидаҳҵуазароуп. Ҳара ани дҳазгәаазар ҳцаны дгәыдаҳкылароуп. Ҳара хыԥхьаӡарала уахьгьы арахьгьы ҳмаҷуп, ҳазегьы џьара ҳаицыҟазароуп, ҳамч еилаҳҵароуп. Исҳәар изысҭаху убри ауп. Уи аныҟаҳзыҟамҵа, уахьгьы арахьгьы ҳаӡуеит, Анцәа имҳәан. Иахьа ҳазлаҟоу Анцәа ҳаицәеимдаат. Иахьа уахьгьы арахьгьы ҳабзиоуп. Аха ара иҟоу шәа шәаҟара ҳабзиаӡам. Ҳара ҳахьынхауа, ара ҳабдуцәагьы еибашьит, ҳабацәагьы еибашьит, ара шьала ҳалахәзаргьы, ианамуа аҽны шәара шәаԥсуа шәҭырқәаӡам ҳәа иаҳҿагылуагьы ҟалоит. Ҳара ҳџьынџьгьыл уаауп, ҳаԥсадгьыл уаауп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иацҳҵоит ҳдырраҭара, аефир аҿы ишиаша ицо ахшыҩеилаҵара. Адем Маҳари ииҳәаз, абри есыҽны, есминуҭ, ессааҭ ирҵәины ҳхы ҳазҵаауа, иҳалшои, сызлацхраауеи, ҳаԥсадгьыл аҿы аԥсуаа ҳаизарцаз. Араҟа иаартны иҳәеит, иԥырхагоу ыҟоуп. Зны шьоукы еилыршоит, зны аполитика ахь иргоит, шьоукы даҽакы, аха уаҳа ԥсыхәа шҳамам азхаҳҵароуп адиаспора рыхынҳәрада. 21-тәи ашәышықәса џьбароуп. Иара ҳажәлар зегьы иҳархынҳәаанӡа ҳпотенциал ахы архәарагьы напы ҳаркыроуп. Ҳара уи аганахьалагьы акымзарак ҳамҵаӡац. Ҳара адиаспораҿы иҳамоу апотенциал даара идуӡӡоуп, изакәу ҳаздырӡом макьана. Ҳара аҵарауаа ҳамоуп, адипломатцәа ҳамоуп, аекономистцәа ҳамоуп, иалыздырааи, акультура знапы алаку ауаа ҳамоуп, аҳақьымцәа ҳамоуп, арра маҵураҿы иҟоу ауаа ҳамоуп, амилициаҿы, аполициа, иарбанзаалак, иахьабалак иҳамоуп. Аха иҳамоуп ауп. Доусы, иԥсаҟьаны аҭырқәа аҳәынҭқарра амаҵ руеит. Ҳара убарҭ рдырра, рԥышәа макьана рыԥсадгьыл азы, Аԥсны азы ҳхы иаҳархәаратәы мҩак иаҳзықәымҵаӡац. Уи аус адызуло иахьа аӡәгьы дыҟаӡам. Адҵа рызҭогьы дыҟаӡам. Иахьа, нас, Аԥсны аекономикала иацхраатәӡами? Уажәы Ҭырқәтәыла уара уаԥсыуаны, капитал уманы, Аԥсны уаа абри аус ҟазҵоит ҳәа уалага, иузааҵозар убап. Шәыџьара проблема цәырҵуеит. Адунеи иахьабалак, абас инеиз ауаҩы закәанла, даҽа ганкахьала, зегь рыла дырманшәалоит, амҩа дықәырҵоит, ицхраауеит. Ҳара ҳҿы убри аҟаҵашьа рызегьы иааҳәаны иԥырхагахоит, ицрырҟьашьа иашьҭалоит. Маҷк убри ҽакала сеилырымкаат, аха абри иагьафом, иагьуҿанаҵом рымҳәо, маҷк убри аԥсихологиа аԥсуаа абри ишьҭаҳхит, избан сыздырӡом. Алшара змоу ауаҩы дааир, абра усурҭак ааиртыр, ари ашәахтә имшәаӡо аҳәынҭқар ахь? Даԥсыуаны. Аи, даԥсыуаны. Ашәахтә имшәаӡо? Даԥсыуамзаат, иҭахызаргьы доурысзаат. Ари иааиҵаз иҟәаҟәа иқәҵаны џьаракыр игома? Ашәахтә имшәаӡо? Ауаа аус рымуӡо? Акы ааимрыхӡо? Убри ҳамҭиӡо? Ари алагаломи? Ҳара урҭқәа ҳрызхәыцӡом. Абри иахьа иаҳфаша акәтаӷь ҳашьҭоуп. Убри ԥҽны иаҳфап. Ари уаҵәы кәҷышьк алҵып, нас игәҭхап, ирбахь, уи хьаас иҳамаӡам. абри ҳинтерес хәыҷқәа, ҳҭахра хәыҷқәа зегьы ихәыҷны иркуп абас, абри аҭыԥ иаҳзықәымҵеит. Ари рыцҳара дуӡӡоуп. Рыцҳара дуӡӡоуп. Абри аҩыза потенциал дуӡӡа даҽа милаҭк ирымазар, агәра шәсыргоит, оумашәа рхы иадырхәон, шықәсыкала иаҟарҵашьа мышкала иаҟарҵон, 10 шықәсала иаҟарҵашьа мызкала иҟарҵон, ԥхьаҟа ицон. Ҳара уи аганахьала абри аԥсҭынха ауаҩы ианизынхалак, иҟьаны, далахәмарны, иԥсаҟьаны имфо, иаб иҟынтәи мал дуӡӡак ауаҩы изынхар, ҳаҭыр пату ззақәымҵо, ԥыҭк убри ҳаиҩызоушәа ҳәоуп. Абри ҳнапаҿы иҟоу, иаҳзынхаз, абеиара иаҳку, апотенциал зыԥсоу ахәшьара ҳзаҭаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Иҳахәаԥшуа дхьаазгоит ахәаԥшҩы. Избан акәзар, хәыҷык амҩа ҳамбошәа, иҟаҵатәу ҳақәымшәошәа, апроблема, вот, аиқәыԥхьаӡара ҳаҿуп, аха уи шыӡбатәу. Маҷкоуп иаҭаху, зегьы раԥхьаӡа нас, уажәы нас ҳара ҳҳәынҭқарроуми, аҳәынҭқаррала иалагароуп. Ҳара ҳҳәынҭқарра анапхгара азҭо ауаа, абри раԥхьатәи ашьаҿа дара иҟарҵароуп. Раԥхьатәи ашьаҿа дара иҟарҵароуп. Ажәлар иддырбароуп. Ҳара ҳажәлар жәлар ҟәышуп. Абри хыхьынтә иҟарҵо иацклаԥшуеит, иахәаԥшуеит. Ирауҳәаз акәӡам, уара иҟауҵо иахәаԥшуеит. Абас ҟашәҵа ҳәа раумҳәо, уи уара иҟаумҵар аӡәгьы дацныҟәаӡом. Зегьы раԥхьаӡа ҳажәлар аԥызара рызҭо, анапхгара рызҭо ауаа абри аганахьала шьаҿак ҟарҵар, нас егьырҭ ашьаҿақәагьы иацлоит, иацныҟәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Акызаҵәык, хәыҷык иаанаго иҳамҳәароуп. Абри амаҷ зны-зынла арацәа анаӡбо ыҟоуп. Уажәы иахьа ауниверситет аҿгьы исҳәеит, даара исгәаԥхоит убри ажәа. Убас иҳәоит ауаҩы, ҵәымӷк, ҵәымӷ хәыҷык, ҽеимаак еиқәнархоит. Убри аҽеимаа ҽык еиқәнархоит. Ҽык фырхаҵак деиқәнархоит, афырхаҵагьы ижәлар еиқәирхар ҟалоит. Усоуми? Нас амни амаҷ абри аҵәымӷ закәу иумҳәароуп. Мамзар, абри, нас, ҳҳәынҭқарра анапхгара азҭо, уара, сара сыла иҟалои? Иара ҳажәлар рыҩныҵҟагьы, сара исыӡбои рымҳәароуп. Аӡә ила иалагоит, аӡә ила инҵәоит. Амала, нас, ажәлар рҿы ирнырырц азы, ажәлар ршьапы иқәнаргыларц азы, аԥызара рзызуа ауаа абри раԥхьатәи ашьаҿа анаҟарҵалак, нас аус, апроблема аӡбара раҳа имариахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара, нас, уаҩԥсык иҳасаб ала ҳазегьы иҳалшо ахәыҷала ҳаҿуп. Ҳаҿуп, аха уи иазхаӡом. Уара убри аус ныжьны, аиҭага ус, ашәҟәы ус, ус гәаԥхарала ишьҭуху, или ара уара иуҭахыз ишубоз анагӡара ԥынгылақәак ыҟоу? Или мамзаргьы иахьа уааи ҳәа уарҳәар, ари нышьҭаҵаны, егьырҭ аусқәа нышьҭаҵаны абри уԥсҭазаара азуку? Репатриациа ус. Репатриациа ус уажәы, сара аҳәынҭқарра усбарҭак аҿы снеины аус зуа, уи аамҭа сара исхысхьеит. Сара сахьоу, нас, сызҿу аусқәа рыла уи аџьабаа адызбалоит ҳәа исыԥхьаӡоит. Уи ушьҭа знапы иану ауаа ыҟоуп, иҵегьы аҿар уа инеироуп. Сара абри раԥхьаӡа, абри репатриациа ахеидкыла, Арӡынба аԥсаҭашәҟәқәа идызгалазгьы са соуп аибашьра анцоз. Нас Мымҭаз аиҳаб ихаҭыԥуаҩыс дарҭеит. Мымҭаз Ҭырқәтәыла данца, ихаҭыԥ аҿы сара снаргеит. Данаа, сара арзаҳал зҩын, инаганы аиҳаб иаԥхьа иқәсҵеит, Мымҭаз даазар, ушьҭа, нас, иҭыԥ ахь дхынҳәып, сара снаскьоит ҳәа. Мымҭаз рыцҳа иԥсаҭа бзиахааит, сылахь даагәыӡын, иҟауҵаз иашоуп, уаҩроуп, аха сара сакәӡам уҭыԥ зуҭаша, уара уаамышьҭахь иааиуа иуҭароуп, иҳәеит. Аҿар, ари афлаг еимырымдо ианыҩуа 100 метрак, убри иаҩызоуп. Сара уара иусыркит, уаргьы абри аҭарчеи уара уаамышьҭахь иааиуа иуркуеит, уигьы даҽаӡәы иркуеит, абас ауп ԥхьаҟа ишцо ҳәа. Уажәы сара ари аиҭага ус сызҿу, Нас снаԥшит, сааԥшит, ари иҟазҵаша уаҩы дыҟаӡам. Иара иаҭаху усуп. Сара аӡәгьы исыдимҵаӡеит ари. Аҳәынҭқар аганахьалагьы аӡәгьы исыдимҵаӡеит, даҽа шьоукгьы ҳхеидкылақәаны ари ҟаҵа ҳәа аӡәгьы исеимҳәаӡеит. Акызаҵәык нас, абри ашәҟәы иҭоугар ибзиан, абри ашәҟәы иҭоугар ибзиан ҳәа иара Арӡынба инеиркны, нас ҳаиҳабацәа иансарҳәоз аан. Нас салагеит, саналага избеит шаҟа иҳагыз. Ҭырқәтәыла аҿар шәҟәык иаԥхьарц рҭахызар, рҭоурых еиҭазҳәо, Аԥсны иазку, иалыздырааи нас, иаҳхагаз иарбанзаалак акы иазку, имаҷуп даараӡа. Ҳара уи аганахьалагьы иҳагу рацәоуп, аус ҳамуӡац. Ҳроманқәа Ҳаири Маҳинури иеиҭаргаз акы ҩбада? Иаҟаӡам. Еиҭагаӡам, ҳлитература рыздырӡом. Нас ауаҩы илитература дамыԥхьазар, иҭоурых атәы зҳәо дамыԥхьазар, нас имилаҭ хдырра злеиқәырхои? Уи аганахьала нас салагеит, акы, ҩба, хԥа, ԥшьба шысҳәоз, иахьа 23, 24 раара ашәҟәы аԥсшәахь, аԥсшәахьынтәгьы аҭырқәшәахь еиҭазгеит сара, нас, уажәы уи иахьысҳәо иашамзар ҟалоит, аха зны-зынла аҿар иахырҳәаауа, убри рхы ишадырхәо анызбалак, ус бзиак ҟасҵазшәа сгәы иабоит, уи иацҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри суазҵаар сҭахын, сара иашаҵәҟьаны адырраҭара ҳшаназыҟаҳҵоз ауп иангәасҭа, ҳаԥхьаӡарагьы даара сагьеигәырӷьеит. Асаамҭа қьаҿ иалагӡаны аҩыза ҳԥхьаӡара, аҩыза ашәҟәқәа, аҳәап, ари аҵыхәтәантәи Аҟәырҟан, сара убри ҭхымшк рыла сзыԥхьаз рацәоуп, интерес исымаз, абарҭ зегьы ԥсышәала ишуарцәажәо, ажәа еицааирақәа ухеиурхогьы даара интерес сыман. Сара уажә еилыскаарц исҭаху, ҭырқәшәала иҭшәыжьыз, Адиль Абасоглы илоума, егьырҭ аҩымҭақәа аԥсшәахьынтәи, аурысшәахьынтәи ҭырқәшәахь еиҭоугаз, убри асоциалтә ҳақәа рҿы иахырҳәаауеи аҿар? Убри акәша-мыкәша цәажәарас, хәыцрақәас иарҿиуеи? Ҳара ҳтәқәа раасҭа аҭырқәцәа иаԥхьо ӷәӷәала абас, нас, ргәы рнархьуеит. Иара убри ала, нас, аԥсуаа иҳахҭысыз зегьы оумашәа илҩит лара, макьана лыԥсы ҭоуп, агәабзиара анцәа илиҭааит. Сара убри иара аԥхьажәаҿгьы ианысҵеит, нас, ирдыруеит уажәы. Адиль Абасоглы лышәҟәы. Аҭаацәараҿгьы ирдыруеит, убри анеиҭазгоз, са сычмазаҩхеит. Сычмазаҩхеит абри ажәлар ирхыргаз амшала. Ари нас ҳара ҳтәқәа иаԥхьоит, ибзиоуп, ирныруеит, аха аҭырқәцәа, дара аҭырқәцәа ианаԥхьо, иахырҳәаауа сара издыруазар, иаазгон ара, абра сышәзаԥхьон. Ну, ҳара агәра ҳгоит. Абас ирызнагатәуп. Ирызнагатәуп, ҳажәларгьы ирызнагатәуп, егьырҭ атәым жәларгьы ирызнагатәуп. Иаҳарак иахырҳәаауеи? Иахырҳәаауа, нас, ҳара ҳиашара ааԥшуеит, ҳмилаҭ рдуӡӡара ааԥшуеит, абри агәаҟра, шаҟа гәаҟра дуӡӡақәа, аӡыблара ирхыргеит, рызегьы иаанарԥшуеит уи, нас, лара зегьы анысымҵаӡеит. Ԥыҭҩык ахҭысқәоуп, исгәалашәаргьы сҭахӡам лҳәеит, аха абра ианылҵазгьы, ҳажәлар закәытә амца қьаугьы излаз, убри ашәҟәы ара ибзианы иаазырԥшуа даҽа шәҟәык ауп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Ааигәа адырраҭарак сахәаԥшуан, Нхыҵ Кавказ. Урҭгьы абри апроблема иалацәажәон, репатриациа тема, уи акәша-мыкәша Кавказтәи аибашьра ахьылҿиааз. Убраҟа убри аҩыза ахшыҩҵак ыҟоуп. Ҳара, адыгаа, ачерқьесқәа, абри ҳмилаҭ гәҭыха, амилаҭ аҽеидкылара, абри агәҭыха алацәажәара, абри агәҭыха азықәԥара, абри агәҭыха анагӡара, абри аҿы егьырҭ ажәларқәа ҳаилыркаароуп ҳәа. Сара абри санахәаԥшуаз, саарыҵашьыцит, ҳара убри агәҭыха иҳамаз, 80-тәи ашықәсқәа ааиаанӡа шәышықәса абри агәҭыха иҳамаз, иахьа алшарақәа анаат, игәҭыха хәыҷык ихьшәашәахо иалагазшәа збоит. Агха сыхьуа Анцәа иҟаиҵаат, аха иахьатәи ҳаԥсҭазаара. Усоуп, нас, ҳҳәынҭқарра ҳнапаҿы ианааҳга, аибашьраҿы ҳанаиааи, ушьҭа изаҳҭахузеи ҳәа, ҩныҵҟала ус ҳхәыцуа ҳалагазаргьы ҟалоит. Маҷк абри амшала ашәшьыраҿ ашьҭалара ҳалаҳхзар ҟалоит, аха ҳара ҳажәлар, Ҳҭоурых уанаԥхьалак, аҭоурых зегьы аҳәоит. Ҳара 1000 шықәсала ҭынч, 100 шықәса ҭынч ҳазнымхаӡац. Ари аҭыԥ иацуп уи агәаҟра, уи ауадаҩра. Ара хыԥхьаӡарала уӷәӷәаны уаҟамзар, хыԥхьаӡарала ӷәӷәала ушьапы узықәымгылар, анцәа иумҳәан, иухысуеит, урҟьацаны иухысны ицоит, узықәшәазгьы узымдыруа уҟалоит. Уи адагьы иахьа нас аекономика аганахьала, акультура аганахьала, усгьы иаҳԥырхагоу даара ирацәоуп. Нас ус анакәха, ҳара ҳаиааит, зегьы ҳара иҳамчуп, аӷьараҳәа ҳауп ҳҳәаратәы ҳаума? Ҳаҟаӡам, даара ашәарҭара дуӡӡоуп, убри идырны, ҳцо-ҳаауа иаҳҳәоит, аха ҳмыцәароуп. Ҳмыцәозароуп, сыздырам. Исгәалашәеит раԥхьатәи ҳдырраҭараҿы Шьалуа Денис-иԥа ииҳәаз ажәақәа, шьыбжьаанӡа ацәара азин ҳамам. Шьыбжьаанӡа закәи, уахынлагьы ацәара азин ҳамаӡам. Аиаша уасҳәоит, Руслан. Ааи, уахынлагьы ҳмыцәароуп. Ҳара ҳаамышьҭахь рыԥсы ҭаны инхар ҳҭахызар, ҳара ҳаамышьҭахьтәи абиԥарақәа рышьа камҭәар ҳҭахызар, шьоукы итҟәаны ирымхәычыр ҳҭахызар, иахьа ҳара ҳмыцәароуп. Уажәы абри акы сшаҿу даҽакы салагоит, аха абри адиаспорантәи иаауагьы сара есымша ирасҳәоит. Шәара абра хаҭала иаауа аԥсҭазаара шәазымхәыцын. Абиԥарак рхы абри иақәдырӡроуп, дара рхы иазымхәыцроуп. Уара уаамышьҭахьтәи абиԥара, уара иухылҵыз, иаԥсуаны инхарц азы, рыбызшәа рдырырц азы, рҳәынҭқарра иаҵагыларц азы, уара ухы аџьабаа умырбар, уаҵәтәи аԥеиԥш ыҟаӡам, уаҵәы ҳакгьы ыҟаӡам. Нас, уаҵәтәи амш ҟалар уҭахызар, уара уҟамлааит, са сҟамлааит, уи проблема амаӡам, аха уаҵәтәи амш ҳажәлар рзы иҟалааит. Убри иазхәыцратәы иаҳзааҵар, иҟоуп ауаа. Иҟоуп. Маҷк агәҭасроуп иаҭаху. Маҷк абри амца ацраҵароуп иаҭаху. Ҳажәлар уахьгьы арахьгьы, арахьгьы сҳәаӡом, арахь аџьабаа рбахьеит, шәышықәсала ирбаз аџьабаа рызхоит, ԥыҭк ҳара ҳдиаспораҿы иоу иӡны ицаанӡа убарҭ амца рыцраҵатәуп, убарҭ маҷк ибылтәуп, убарҭ аиадара иаҵаҵатәуп ҳәа убас схәыцуан. Иҭабуп, иҭабуп гәҭыхала угәҭыхақәа ахьҳауҳәаз, иҭабуп иҳахәаԥшуаз зегьы. Аефир аҿы иҟан адырраҭара «Ахшыҩлаҵара», ҳалацәажәон арепатриациа апроблема. Хымԥада, шәзеигәырӷьаша, уаҵәы 10-ла, 100-ла, 100 000-ла, 1000-ла ҳашьцәа ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра азҵаарақәа рыӡбаразы ажәабжь бзиақәа шәаҳҳәаратә еиԥш ҭагылазаашьа ҳзеибамҳәеит, аха убри ада ԥсыхәа шҳамам, уи ада уаҵәтәи аԥеиԥш, уаҵәы ашьҭахьтәи ҳлахьынҵа зеиԥшрахо ҳакәша-мыкәша адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа шәара са сҳәарадагьы ибзианы ижәдыруеит. Ахшыҩлаҵара абри азҵаараҿгьы зегь раасҭа иаҳҭахуп. Нырцә иҟоума, аарцә иҟоума, амшын нырцә иҟоума, Европа иҟоума, аԥсуа дахьыҟазаалак даԥсыуоуп, иԥсадгьыл хьаас имоуп, аха ахьаа инаҷыданы аԥсадгьыл аҿы аицынхаразы ахшыҩлаҵара аҭахуп, иҭабуп шәахьҳахәаԥшуаз, иааиуа аԥшьаша ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит, абзиараз.